Lakha Inkoy Rapon Nilip Constituency Kaparlo Marjong Club Along Nilip Mondol Congress Committee Hoipen Joint Extended Ame Kepadopon Lakha Krepo Mahamaya Constituency Keparlo Matikhola Along Mahamaya BJP Leadership Ame Kepadopon Kardom Pinel ke news long mane than non jin nili theng tam tobi non ber tang pan pen arju panika Lakha Inkoy Rapon Nilip Constituency Keparlo Marjong Club Along Nilip Mondol Congress Committee Hoipen Joint Extended Ame Padopon Meeting Padopon Pe Aprang Sar Rajening T Block President Sar Babu Hanse District Secretary Atum Hoipen Japonsi Procession Damlo Marjong Club Along Pen Pangcheng Ponsi Chokihola Thana Atoar An Palesi Nilip Mondol Congress Committee Office Along Anang Palelo Labang Some Along Loma Husar Po Babu Hanse DCC Secretary Nilip Duar Bagori Sar Rajaning T Block Secretary Sar Ellison Crow VP Block Sar Nelson Singnar GS Block Sar Relip Killing GS Block Atum Loma Husar Po Amana Peng Pen Chetong Dun Procession Dam Det Penapi Joint Extended Ame Doponlo Laso Ame Along Sar Jonaterang NMCC Ame Phu Pensi Mei Chepahem Phu Ponlo Lapen Mei Kepa Lam The Sar Fabric Crow Lapen Ajok Si Lam Than Ponlo Laso Pi Sar Elias Phangcho Nilip Mondol Congress Committee AVP Pen Ajok Arsik Chit Alam The Mei Along Lam Than Ponlo Lapen Nilip Along a PCC Tin a President Secretary Lapen Member Atum Chetong Dunlo Lapen Penang An Congress Aphan Kekroy Araratum Chetong Dun Si Mesen Pen Meeting Pachun Ponlong Lo Chokiola Pen Philip Tisolo to Kimi News Karbi Anglong Jindabad! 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 Rahul Gandhi Jindabad! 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 Bhupen Bora Jindabad! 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 Congress I long live! Long live! Long live! Yang apa kau pun dong ini? Song pen che song pon ang ko thak the ni than tha Nili tum ka song po nang ko alam thege lalo lake nili tum le kabunay alam da kalilo lake pure thia dang tum ta non ke kachini nang ja porlo upi po sila bang so procession dam nang ko mapulotang te non jitu labang so BJP sarkar nang roll dead pen munira to phan lapuson adukang hoy lapen kidukela katum lapuson si jang tu han setame ba adjata son setame kachuna munede rason si dolo la sitangka poisa ke doko katum ke alang le tumathak rang son bonta non kiduk de ratum phan alang dum chimatha nang jije labang so jitu alang tum jong si rada punching honduk polotang te non apor ke kidukela katum kopiloma kangchur kalang ida por kachuna mun e apor ke alang le tum kamatha nang je kenang solo kopi podma polotang te jang tu pendang lok dali pendang lok katuk avia son ta dor ke society la si non apor munitum kachimatha nang jige lalo a hok pe ta sarkar nang le tum chong wai dono a hok pe ta sarkar polotang te nang le tum congress aya pa nang le tum support dono la pen itum non ke bang jmc bang te ni le tum ke che pahai pon vek po lan han nilitum pini congress of program long news collection of nalitum na padug dong pot nalitum churu porlo nilitum pini ke klempon ke banga po lo je PCC la pen ke district congress committee hin pen nilitum panji isi kibana ngepi advice nang pi je wrong route along tin sitame IMCC constituency tin sita jono jagron so program litum klempon nang la ke bikheke la price rise of taxi RDP pono formu hortar doreso la ke nang litum bado weda chini lo pini diesel ador ko lo ma petrol ador ko lo ma la pen ke bojar tame nang litum dail punan alu punan je sak kadawe han amon ta an ador so malaga na to kadawe ta long lo tasi lake BJP atum kirul ke chok chepan ajoine busin litum pudamji atheke congress ay din dum ajak ding flipen na claim lo lapen ke penang a property thik tingang lo te bon sita la high property ke jor panji pini arni BJP tum rat ki chari alang tum lake ke pakla ngi chok lapen ke
lecture si mari ipot chop si nilitum Congress atum pen nilitum pudam di la si alang litum kirul ke chok che pana join si nilitum rong aso la pen ke kiduk ke lag arada tum bisi kisung ke punang lo la si la so pen si pa jogi lipute ilitum la ha program deng pon pen Congress itu cipang tang nang ko la pen ke ini si Congress litum si rule thegi non MSC election pe litum ke cipai pon thegi la so ja ko cipalong ye pa si nilitum la so atok ano si tala so program ni litum plan pon lo pini ladak nilip dat la pokali mo duar bagurita do thugi la pen ke along tinta non along do bom lo la kenal litum kado da thelong lo la si la son si nilitum thep plan pon bom di la pen ke la so program tadi klip pripen mo untuk tarik an juji bon sa judet pole la so program ang ni tum padi ko hi pokali mota wrong group si tani tum la lam ke than pon bom di than pon bom ni la si lahai kideng pon di lahai cipang tang akang teng pon ni pan ni litum wrong group gute dan ni tum kan manja ahavar ingkang birta pachethak asai claim rap pera pherang ke kedo anching room pet pen phai kunia chiklo ni phai kresir keparni manja press club thir thip pen amahang pathek pondet pen afi kecheng si manja press club executive meeting amai cattle demonstration farm IB along mai pado ponlo lapen ingtang rak lapen thir thip pen manja press club kapachari ponji aphan khinde de pin chedon sarpen dilip hanse aphan mei phuarpu Karbi Hills Life apherang ke klembang phu Mongol Singing ti Kathar aphansi Kongchun bang mate General Secretary arpu pekpon Dun me phu Sarlongki hanse lapen Indrajit Teron Rap chunbang Joy Singnar lapen Amrit Timung Pachethang chunbang arpu Sonjit Tiso Saihem chunbang Bidasing Timung lapen Abiri Kropi Games and Sports Secretary arpu Devoram Kathar Organization Secretary Junson Rongpi Dihin Chunbang Elvin Timung Lapen Robinson Crow Dihin Rimbang Momita Singnarpi Manja Press Club ahin pen Hawar Longri Longpat Rongrup atok anu Radakiduk Kisung ke boy lapen Asonson abirta Pirthe Somindar adang Ahok pet amin abirta Kepache thak Pithek ji phan kemang padosi sai ke klem ji chisik ponding lo piniame mesen pen pachun pon rada farman karja pen nilitum rada jone rada farman sai ke klem ponje phan nilitum chingrum si pini ladak nilitum me padupon ilo asi pini me padupon lage ke chingsi lo asi nilihin na pachin pon itono kero paper piglo pen pini laban so platform pen la Karbi Anglong andangan itu la manja hoi pen pachini pon mara pachetak pon ngadung gelalo je nitum kedam tang 19 Friday arni itu loda manja press club singnang pen itu chingbai chingjai si thola sorni pathek pon si sei pon no ase dak pini manja hawar along ki kem ongedat pustame tum chingrum si labang so mang pathek pono so pena petu chimoy pono je executive padonang je immediately pen pena join president pen phasi pini pado pono lase pinini phai kuni ingkoi ra ke thom anarlo por phai isi malom pen Mahamaya constituency ke parlo matikhola along Mahamaya BJP leadership ame paman pon Pini laso ame along Bikram killing a hin pensi Mei chari pon Pini bang so ame along non ke bang ji aningkan Suri hini ra ingkoi ra hini MSC kile kahut Koson pensi BJP atum ke ong dun Avot pen ka chepahai pon ji aphan chethan chimun lapen bidi sori chepachoy pon Lapen pini bang so ame along ke damtang MP election kili kahut Mokachong along vote kerek ame ahut KACCM Dr. Tuliram Ronghang along Matikhola KCS zona tumahin pen kachuning ri ponateng si pini bangso ame along cheng lapen electric guitar sitame Mahamaya EM lunsing teron arideng pen pi pajir pon Pini Bikram killing kachari ame along Mahamaya EM lunsing teron Mahamaya Mandal Committee me pupurno inti Abari Mahamaya VDC Chairman Long Sing Tokbi
Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron lapen penang BJP along klembang phu bang phiatum sitame chetong dun lapen pini labang so ame along long theroxy polling station me phu lapen kongchun bang atum sitame chetong dun lapen pini laso mahamaya leadership ame along pe kar om mate blanket sitame keron padopon staff report Rotiki News Karbi Anglong. Aku minta ulang di Mori deh. Langsung aja sana. Oke, sudah. Nang kami kemarin rumah saya ini. Mudah nih itu nah. Mori nak mau. Mori. Mori nak kata yang nang. Pun nang lahu. Oh, aku dah tu. Pasar ceng patin naik ho. Oh, nak semua nak. Pepini apa nak ini pucuk pepin laso mahamai konstituensi alo laso phalong mahamai MSC nak empat yang langsung turun tu lapen ladak SBDC chairman langsung tu dan Harsin Leng Pecenglok Nilton Mondol Office Biar General Secretary lapen Auragat ele Mohila Pophari Heavily Baido Lapen Lunsepi Kajau Intipite Cenglok Kaprek Apulong Edo Kethi Dingatu Asipini isi Ini tundang leader meet Padolo Dak Hanse Hem Sujo Hanse Hem Asi harus leader Siba Alam Ucit Hamang Lalo Je Non Kewangi Misi election Aku bangke Akimi Aban Ucit Pinten Upusi non MSC atiket kelong bang madu bang kulelong kami ini tunang ke halaso ada BJP district BJP akhir pen nang to ya akhir dikira dapat itu mahamaya komosti pen bang ke 100% so ke dikira bang ke highway ko pusi pini bang ke dong dak lasun tak kasi pini dak hatta pias mati kola Pinya berta ke lansi kang ton peniglo dometa mi korang tu